Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah eite kum 2020 kum a bei ding hi ta in ah, hih kum 2020 kum sungin ah buaina haksatna a thuak mi tampi i om kha ding hi. Buaina haksatna i thuak dan zong a tuam tek hong om ding a, a kibang lo om in, tuate sung zong panin ah leitung haksatna thuak zo loin a nuntakna a bei a, Pa kiangah a ciah zong om kha ding hi. Tua khit ciangin ah tu laitakin zong dam nading lunggulhin zato ah haksatna tampi a thuak zong om ding a, lungkham sinkhamin zato a zuan zong om ding a, hih kumte hong bei ciangin, kum khat khit kum khat bei ciangin bang phawk ding hi hiam cih leh, zato i cih pen mi kim zong kitung kim sam lo in ah, ahi zongin ah zato a tung khit ciangin ah hanmual a tung zong mi tampi tak om a, zato tung man loin hanmual a tung zong mi tampi tak om in, kum bei cih pen na khempeuh bei ding, i nuntakna nangawn zong i sih hun hong tung ding cihte i ngaihsut ciangin, leitungah hanmual a tung lo ding kuamah om lo cihte i theih ciangin ah, hih kum beina tungtawnin kum khat sung tawntung i nuntaknate tungah i ngah thuphate hangin lungdam kohhuai mahmah hi cih zong a masa penin ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah bangci bangin ah lungdam ko ding hi hiam? Pasian tung pan i ngah thuphate hangin i lungdam takpi hiam, i lungdam takpi kei hiam cih zong i kisittel ding le tua munah i ngah thuphate hangin lungdam i koh theih ding pen a masa penin ah hong phawksak nuam ing. Tua khit teh ni-in ah tuni lungdamna Lai Siangtho i et ciangin John in ah a kipat cilin thu om a ci, na khempeuh thu pan piang hi cih ciangin ah, hih Lai Siangtho atna bang a kuka hiam cih leh Piancil Lai Siangtho sunga a kuka na hi hi. Piancil a khan lian 1 a neu 1 pan 3na en le hang, hih Piancil Lai Siangtho Pasian kammal i a vangliatna, the Lord is Almighty, na khempeuh a piangsak thei, na khempeuh a bawl thei, kipatna nei lo, tawpna nei lo, na khempeuh a piangsak Pasian ci-in ah, Mangpau in gen le hang, unmoved mover. Amah pen kuaman khin thei lo, ahi zongin ah aman na khempeuh a kikhelsak pa. Tua ahih manin ah a kikhel ngei lo Pasian bek om in, Pasian lo buang a dang nate a kikhel, a kikhel hi. Eite mahmah zong en leng i nuntaknate ah i mel nangawn hong kikhelkhel hi. I neu lai pan khangto khangto, i neu a sam a bomte zong hong kang ding, tuate a dingtangte a sawtnate hong teek ding. I nuntaknate tua mah na khempeuh kikhelkhel in ah, tua ahih manin John in ah hih Pasian i thuthuk nakpi takin mu ahih manin thu i thupitna pen Lai Siangtho sungah amah at mahmah, a kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh om khawm hi. Thu in Pasian ahihna hih Piancil Lai Siangtho sungah hoih takin ah hong hilh cian in ah, tua khit teh thu in mihing hong suak hi ci hi. Tua ahih manin Christmas pawi i bawlna i a thupi penpen in bang hiam cih leh thu in Pasian hi a, tua thu in mihing hong suak hi. Pasian in tanglai peka a gente, kamsangte tungtawn a gente, tuate pen mihing in ah hong piang in ah, a kam bek tawh hi lo, a takpi in ah mihing in hong piang ahih manin thu in mihing hong suak hi a ci hi. Tua ahih manin ah tuni ei Pasian thu umte in ah thu in Pasian, thu i cih pen a thu, thu lo tawh a piang om lo. Pasian in kammal khat tawh piang hen ci leh a piang. Na natna khempeuh zong dam hen ci leh a dam, dam ken ci leh a dam lo. Thu tawh na khempeuh a bawl hi. Tua ahih manin ah leitungah a thu nei cih thu a thupi pen hi a, tua pen Pasian in ah, tua Pasian thu kammal hangin Tonu Maria tungtawn in ah Topa Jesu piang hen a cih ciangin ah a piang hi pah hi. Tua manin na khempeuh kipatna thu hi a, tua thu pen Pasian tawh om khawm, tua manin the word of God, Pasian i kammal cih a thupi pen in ah, tua kammal le Pasian om khawm tawntung ahih manin, a kammal bang tektekin piang ahih manin ah, ama i kammal a thu i zuih leh eite in nopsakna i ngah ding zia a hong gen ahi hi. Tua manin ah Topa Jesu suahkhiatna, mihing hong pianna thu hangin ah hong itna pen a kam bek tawh hong it hi loin mihing in hong piangkhia, a thu tawh hong piangkhia hi. Tua manin ah tua thu pen khuavak le khuazing tawh na genteh in ah, khuavak a omna munah khuazing om thei lo. Khuazing a omna mun zongah khuavak om thei lo. Tua manin mawhna le hoihna zong om thei lo. A nin le a siangtho zong omkhawm thei lo. Tua ahih manin ah eite in ah hih thu i up khit ciang, Pasian tawh lungdam i koh khit ciang, i thupha ngah lungdam i kohna in ah khuazing maw khuavak maw cih zong en in ah khuavak sungah i om ding. Khuazing lakah khuavak a pai ciangin ah khuazing teng a taikhia hi ta hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in zong khuavak i lungsim sungah i lutsak ding hi ta. Khuavak lakah khuazing om hangin ah kithei tham nawn lo, khuavak om nak leh khuazing om thei nawn lo. Tua ahih manin ah eite in ah thu tawh i nuntak ding, thu i thupitna i hih ngaihsut ding leh thu i cih ciangin mi hoih, mi manpha, mi citak a cihte in thu tawh a kammal bang lian in ah lettuih in ah na sem pah ahih manin tua pen Pasian thu umte a dingin ah i nuntaknate i kam tawh, i gamtatna tawh a kithuah ding hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni 2020 kum in ah na nuntaknate nopsa takpi maw, nopsa takpi lo, khemna nei maw, kineih khemna nei maw, nei lo cihte i et ciangin ah thu tawh a nungtate, a lungsim le a gamtatna a kituakte in ah a tawntungin ah nuamsa ding hi. Tua ahih manin leitung ahih manin mihingte tampi tak kineih khemna tam mahmah ahih manin a lungsim le a gamtatna, a kampauna le a lungsim a kibang lo om a, tuate in ah a tawntungin ah nopsa ngei lo hi. Tua ahih manin a sihkuan ciang dongin ah gimna thuak. Gentehna in a nuai gensa mah Herod kumpipa tangthu en ni. A si ding hi ta, lupna tungah om, tua nangawn zong tua lai-ah amah a sih ding a ngaklah a lawpa a ente that nuam lai, lunggim mahmah a sih dawn ah. Tua khit teh eite in zong bang hangin ah lungnuam thei lo i hi hiam, i nuntaknate i lungsim le i gamtatna kituak lo. I lungsim om bangin i sep theih loh manin ah lungnop lohna tampi piang. Pawlkhatte thupha bawl ci a lu piakhia ziahziah a, yang a lungnuam tuan lo, lungsim takpi tawh sem kha lo. Pawlkhatte a hih theih zahzah tawh hanciam in ah mite in ah phat lo hi mah taleh amah a lungnuam mahmah. Bang hang? A lungsim sungah nopsa. Tua ahih manin ah tuni in ah na en leucin hih Pasian kammal a zate, a simte ahi zongin, Missa online pan a kahte ahi zongin, na om muan panin ah na lungsim tawh Pasian tawh na biak nop takpi leh na lung hong nuam mahmah ding hi. Itna takpi tawh thu na nget a, hih a online pan a Missa na kihel leh zong, tua na kah khawng ko hih bangin ah Missa ka kah theih lungdam hi ci-in ah Pasian kiangah lungdam ko thei ding hi teh, na lung hong nuam mahmah ding hi. Ahi zongin na pumpi hih lai-ah om in, na lungsim a mun dang khat a om leh na lungnuam ngei lo ding. Pumpi le lungsim mun khat ah i koih khop kei leh, i sep khop kei leh. Tua ahih manin Pasian in thu in mihing a cihna tua hi. A kammal bangin ah na piangsak. Tua ahih manin eite zong i upna bangin ah gamta pah ding, i kammal bang, i lungsim bangin ah kineih khemna pha lo, a taktakin Pasian um hi lehang a tawntungin ah nuamsa ding hi hang. Tua ahih manin ah eite in ah hih kum lui hun sunga i ngahsa thuphate tungah lungdam ko ding, haksatna i thuaknate zong hong thuak zosak, hong kantanpih Topa tungah lungdam ko in ah, kum thakah siangtho taka i thaksuah nang, thu in mihing hong suah mah bangin eite zong i lungsim, i pumpi, i taksa, i ngaihsutnate le i kampauna gamtatnate kituaksak in ah, tua tawh kalsuan lehang kum thak sungah a tawntungin ah nuamsa ding hi hang. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.